Bahagian itu adalah subjektif. Kita yang rasa dalam diri kita sendiri apabila kita bersyukur ataupun kita bahagia, ya. Jadi kalau kita rasa kita sakit tangan, kita kena bersyukur ada orang tak ada tangan, ya. Kalau kita rasa kita tak ada duit, ada orang tak ada kerja. Jika kita rasa kita belajar susah, ada orang tak ada belajar, ya. Jika kita rasa kita tak ada kasut, ada orang tak ada kaki, ya. Jadi bersyukurlah kita tak pakai pampers. Bersyukurlah kita boleh berjalan. Bersyukurlah kita bawa kereta. Bersyukurlah kita diberi keluarga yang baik, kerjaya yang baik, tempat belajar yang baik. Bersyukurlah kita tak sakit terlantar. Jadi dengan bersyukur yang sedikit itu, kita akan bina satu kebahagiaan daripada dalam. Dia akan membakar, membongkar dan membuang semua ketidakpuasan hati, kesakitan, unfinished business yang kita rasa dan sebagainya. So dia akan buang sendiri. Sebab tu kunci kebahagiaan adalah kesyukuran. Kesyukuran tu datang daripada dalam. Dan akhirnya hanya dengan setiap hela nafas kita rasa bersyukur, ya. Jadi bersyukur itu bukan sebut, bukan alhamdulillah, alhamdulillah, tidak. Bagus sebut untuk melafazkan bersyukur, tapi bersyukur itu adalah rasa daripada pemikiran, perasaan, dan akhirnya pergi kepada perbuatan, berkongsi rezeki, ya? Bila bersyukur tu menepa ruah kepada diri kita sendiri, ya? Jadi bila kita dapat kenikmatan daripada dalam, kita happy daripada dalam, kita bahagia daripada dalam, maka kita tak perlu kebahagiaan daripada luar. Diri kita yang menciptakan kebahagiaan, dan kita tak mengharap kebahagiaan, tetapi kitalah akan memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Jadi bila kita duduk di college, ya, rasa happy, tenang, menyanyi, rasa seronok walaupun PKP, tiba-tiba kawan kita balik datang ke bilik kita dengan muka dia monyok, muka dia masam, ya, muka dia nak marah, ya. Jadi kalau kita mengharapkan dia akan menceriakan kita, kita akan kata, kau ni masuk bilik aku, muka macam ni, hilang aku punya mood, kan? Oh, nak apa? Jadi dia pun marah pada kita pun marah pada dia. Jadi kita pun bergaduh. Sebab apa? Kita mengharapkan dia yang memberi kebahagiaan kepada kita. Tapi kalau kita bangunkan kebahagiaan pada dalam diri dengan rasa bersyukur, dengan rasa menikmati, dengan mendamaikan pemikiran, mendamaikan perasaan, mendamaikan jasad kita, kita happy. Jadi kita tersenyum, tenang. Jadi kalau kawan kita muka masam, stres, kita pandang dia, jadi kita akan kata dia, kenapa hari ni muka masam? Adalah ni semua orang tak berguna lah, kita pun pergi pegang tangan dia, alah kesiannya, mari urut. Nak minum kopi, saya buatkan kopi, ya. Okey, mari saya buat satu cerita, kita buat lawak. Jadi maka kita urut, gosok-gosok badan dia, kita pergelak-gelak buat lawak pada dia, tiba-tiba dia pun senyum. Bila dia senyum, kita pun senyum. Bila kita senyum, dia pun senyum balik. Nampak, Jadi kebahagiaan itu kita yang create, dan bila kita create dan kita bina daripada dalam, maka kita menyebabkan kawan kita pun bahagia, dan akhirnya kebahagiaan itu muncul dalam environment kita. Tapi puncanya siapa? Puncanya diri kita. Puncanya diri kita sendiri. Sebab itu dalam spiritual, kita tidak boleh menyalahkan orang lain, tapi kita kena salahkan diri kita. Orang jadi jahat sebab kita yang jahat. Orang masam sebab kita yang masam. Orang tak senyum sebab kita yang tak senyum, bukan sebab orang lain, ya. Saya pergi masjid, ya, dululah saya pergi masjid sebelum PKP. Jadi saya jumpa satu orang tua, saya senyum kat dia, ya. Dan orang tu tak senyum kat saya, masam. Saya tak kisah, sebab yang penting saya senyum. Dan tiba-tiba datang satu budak, dia senyum kat saya, senyum, dia salam kat saya, duduk sebelah saya. Maksudnya Tuhan tu Maha Adil. Kita hanya perlu buat baik, kita hanya perlu sebarkan kebaikan. Dan kemana kita pergi, ke siapa pun kita jumpa, kita hanya perlu bawa kasih sayang. Bila kita bawa kasih sayang Tuhan, itu yang kita akan perolehi balik. Dunia ini adalah cermin apa yang kita fikirkan, apa yang kita rasakan, apa yang kita bawa, ya. Jadi
kita bawa kemarahan, kita akan dapat kemarahan. Kalau kita bawa kesedihan, kita akan dapat kesedihan. Ya. Jadi kita bawa hanya kasih sayang. Pergilah ke mana-mana bawa kasih sayang. Walaupun menghadap musuhmu, maka kau akan dapat semula kasih sayang itu. Okey. Jadi jelas ya bahawa dalam hidup ini kita perlu move on. Bebaskan pemikiran kita daripada benda-benda silam, daripada kesakitan itu, merdekakan jiwa dan jasad kita. Dan akhirnya kita akan menikmati hidup. Kerana dunia ini, alam ini dan jasad kita dijadikan Tuhan untuk menikmati. Hidup ini satu anugerah. Dan macam mana cara kita nak berdamaikan pemikiran? Cara paling mudah nak berdamaikan pemikiran ialah kita kena pemikiran rasional ataupun kita kena positif. Contoh paling mudah ialah jika kita pandang kawan kita muka masam. Jadi bila kita pandang kawan kita muka masam, kita terfikir satu benda, dia ni tak suka aku. Jadi bila kita fikir dia tak suka aku, dia benci aku, automatik kita rasa marah, dendam, benci, tak suka, meluat. Jadi pemikiran mengatakan dia tak suka aku dan kita rasa benci, marah, meluat itu akan pergi kepada fisiologi. Jadi bergetar, berdebar, tak senang duduk, dan jangka masa yang sama dia boleh merosakkan organ dan berbagai-bagai penyakit kerana mesej stres yang sampai kepada organ dan tubuh badan. Jadi apa kita kena buat? Kita kena betulkan pemikiran. Jadi kalau kita lihat muka dia masam, jadi tiba-tiba berfikir dia tak suka aku, cepat-cepat tukar pemikiran tu. Tak, dia bukan tak suka aku, tetapi sebab mungkin dia stres, ataupun dia rimas dengan diri dia sendiri, ataupun dia demam, ataupun sebab kita tak layan dia dengan baik, kita tak senyum dengan dia, kita tak menceriakan keadaan, ya, ataupun sebab kita fikir dia rusing tentang mak dia. Kita kata dia bukan dia masam bukan dia marah aku, tapi dia masam sebab dia stres, dia tak ada duit, dia rasa terperangkap. Jadi bila kita fikir macam tu, dia stres, dia terperangkap, dia rimas dengan diri dia, apa kita rasa? Automatik kita rasa kasihan. Kasihan dia, simpati, dan rasa nak menolong. Jadi automatik fisiologi kita pun segar. Kita pun bangun, pegang tangan dia, okey jom kita tengok movie, okey, mari kita makan sama-sama. So nak kopi, hari ni hati saya baik, saya nak buat kopi. Nampak jadi tingkah laku kita datang daripada gabungan perasaan dan pemikiran. Sebab itu kita kena kawal pemikiran kita. Ya, kawal pemikiran ni lah yang membezakan kita dengan haiwan, ya, dan menjadikan kita lebih mulia daripada malaikat kerana kita boleh berfikir positif. Bukan sekadar naluri, ya, tapi kesedaran tu.